Mau lihat ema dia muna amang boru nami. Gabe tu lang gabe. Ngatung las roha nami. Ate, hapal lo ang pulo muna. Pos Alay, telak. postur nami dakkola ng pulo may nahap. Gabe matulang gabe. Mau lihat ema. Amang perde nami. Ala naik pa sa aton nami ma ulos nami tangiang nami tubere ng boru nami. Ala tani amang perde nami. Asa ba damang ma godang na godak sa pur marmeme di anak, sa pur marmeme di boru, asang giat, hatubuan ni anak, dohot hasorangan ni boru, di bere nang boru nami, di ari na yang mangihut. Ala niya mang pade nami, bayad damang ma nahicay-cay.
supaya samuna jojo bukajo. Ulasan nang baik kamu nalisi. Baik kamu air minum do spiritual. Ah. Bola dong galas tukang sudah kamar minum.